Your face, no? Fuck your mother. Pussy one. So tell mi now, wah mek unu hurt di youth? Cause we can do it. Weh yuh mean? No, we nuh want dat. We nuh want dem reason deh. Di people dem want valid reason. Tell di people dem why. Tell di people dem seh unu bad mind di youth. Bad mind fi wah? Dem man deh have nothing. Dem man deh have Tell di people dem so, so if di youth nuh have nothing, wah mek unu unalive him? Yuh mean a badness. Stop talk weh yuh nuh know bout, idiot. Mi seh, tell di people dem why yuh unalive di youth and a tell di youth people bout inna bad. Wah ask mi dawg, Pillman dat, yuh know, dawg. I want to tell di Yuh hear him seh? Ask mi dawg, Pillman dat. Unu listen again. Mind di youth. Cause yuh notice, if unu notice, mi nuh stop ask him why. Tell di people, mi nuh stop. And hear weh him seh? Ask di dawg, Pillman seh him a give up di shoot already. Just fi show yuh seh dem, oh, it matter who dem man yah, man. Dem man deh have nothing. Dem man deh have Tell di people dem so, so if di youth nuh have nothing, wah mek unu unalive him? Yuh mean a badness. Stop talk weh yuh nuh know bout, idiot. Mi seh, tell di people dem why yuh unalive di youth and a tell di youth people bout inna bad. Wah ask mi dawg, Pillman dat, yuh know, dawg. Unu hear? I want to tell di people dem. Yuh haffi ask Pillman dat. Tell di people dem why yuh shoot di youth. Pillman dat got 15 head dawg should be inna him brain. Yuh see mi, so dat mi a try show di, cause unu a coward. 15, yeah, tell yuh. Unu a coward, unu shoot di youth when him back turn. So mek what kind of bad unu bad? Mek a man buck yuh from back and yuh nuh see if a setting yuh get now. There's no boy can buck mi from back way, cause one, mi nuh loose like unu charge. Unu love pull up a man back way, a be a batty unu ride. Dat unu love too much, unu love pull up back a man back way too much. Yo, a be a batty yuh talk bout, yuh nuh charge. Yes, yuh go. Unu a batty boy, yuh have to style unu, it's batty boy, yuh have to style unu. Cause dat nuh fun, batty boy. Dawg fling inna him face, man. Don't worry, police a go give yuh big snipe. A snipe di dawg snipe out him brain. Weh mi seh? Police a go give yuh 30. 15 plus 15. Yuh hear? Just right now, Pillman gun. Right now, Pillman gun. See it now, see it now, wah gwaan? Well, man. Police a go give yuh 15 plus 15 inna yuh head. Dat a if dem can, we nuh roll loose inna killer. When seh if, police nuh work wid if. Dem police work wid Yuh trying to mek mi buck yuh. Yuh trying to mek mi buck yuh. Yuh see how, bad man, yuh seh yuh come pon mi live, always remember mi tell yuh seh this is a police live. Police deh inna this daily. Right now, dem a listen to unu and a laugh off, off, off. So weh yuh a tell mi dat for? Weh yuh a tell mi dat for? Weh? Alright. Bad dawg. Dead, yuh a go dead. Dawg, a play up, play up now, boy. A play up, play up now, boy. Play up now, boy. Oh, yeah, oh, yeah, record.